سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه. وإلى روح مشايخنا ومعلمينا وأساتذتنا ووارثينا الشيخ الحبيب سالم بن عبد الله بن عمر الشاطري، صوفي مغفور جميعا. وإلى روح مشايخنا ومعلمينا وأساتذتنا وإلى روح سيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعلي وأصوله مغفور جميعا، وإلى روح الشيخ عبد القادر الجيلاني وأصوله مغفور جميعا، وإلى روح مشايخنا ومشايخهم، وإلى روح الشيخ محمد الشاطر الجيلاني والشيخ مزين النبهاني. أن الله يغشاهم بالرحمة والمغفرة، وأن الله يعلي درجاتهم في الجنة، وأن يعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم ونورهم وعلومهم في الدين والآخرة. وما نواه الصبر الصالح بنية صالحة. وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أستغفر الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك الحق المبين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله القائل: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Yang sama-sama kita muliakan para habaib, para zuriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan yang sama-sama kita hormati para ustaz, para alim ulama, tokoh masyarakat, dan para hadirin hadirat yang insyaallah pada hari ini, pada sore ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita rezeki yang berlimpah, memberikan kita kepahaman tentang ilmu agama, memberikan kita tentang pahamnya bagaimana Islam itu menjadi rahmatan lil alamin. Alhamdulillah. Salawat serta salam selalu tercurahkan kepada baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين." Barang siapa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala akan kebaikan di dalam suatu diri hamba, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikannya ia baik. يفقهه في الدين, menjadikan Allah Subhanahu wa Ta'ala ini dia orang yang faqih, orang yang paham tentang ilmu agama. Alhamdulillah, kita hari ini hadir di majlis ini, di mana di majlis ini, insya Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memandang kepada kita, karena ini adalah bukti cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Karena apa? Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "من أحيا سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة." Barang siapa yang mencintaiku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka barang siapa yang من أحيا سنتي, barang siapa yang menghidupkan sunnahku, mengamalkan apa ujar sidin. Nah, من أحيا سنتي, menghidupkan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam banyak kaya lah, kaya belajar ilmu agama, kaya baudu, kaya salat, dan sunnah-sunnah salat, sunnah-sunnah wudu. Sabarataan itu apa, أحيا سنتي, itu termasuk dalam situ. Barang siapa yang menghidupkan sunnahku, kata Rasulullah, فقد أحبني, maka sungguh dia telah mencintaiku. Nah, sampai situ ja kah? Kada. Sampai situ ja? Kada. Jadi ujar Rasulullah, "من أحيا سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة." Dan barang siapa yang cinta kepadaku, kata Rasulullah, "كان معي في الجنة," maka orang itu nanti bersamaku di dalam surga. Masya Allah. Mudahan kita termasuk apa ujar Nabi itu. Dan sebagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala mengumpulkan kita di dalam majelis ilmu ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengumpulkan kita juga kelak di hari kiamat bersama Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. قال المصنف رحمه الله تعالى وأدام النفع به وبعلومه في الدارين آمين. Jadi di sini mulai kita membahas masuk di dalam pembahasan ilmu fikih. Bagaimana ilmu fikih itu, apa yang dimaksud dengan ilmu fikih itu. قال المصنف: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا تعلم شرائع الإسلام ومعرفة صحيح المعاملة وفاسدها لتعريف الحلال والحرام، وجعل مآل من علم ذلك وعمل به الخلود في دار السلام، ومصير من خالفه وعصاه دار الانتقام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنان بالنعم الجسام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه البررة الكرام. Ujar musannif, memulai musannif dengan mengucap basmalah, bismillahirrahmanirrahim, yang artinya dengan mengucap asma Allah, dengan mengucap nama Allah yang Maha lagi, yang Maha Penyayang lagi Maha Pengasih, yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Jadi musannif di sini memulai kitabnya dengan bismillahirrahmanirrahim. Sebab apa? Sebab musannif mengamalkan ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi apa? كل أمر ذي بال لا يبدأ فيه ببسم الله الرحمن الرحيم فهو أبتر. Setiap sesuatu yang penting yang tidak dimulai dengan bismillah, tidak dimulai dengan kata basmalah, tidak mengucapkan bismillahirrahmanirrahim, فهو أبتر, maka berkahnya kurang. أبتر itu maksudnya berkahnya kurang. Nah, dan musannif memulai kitabnya dengan baca bismillahirrahmanirrahim ini kenapa? Karena musannif mengikuti Fatihatul Kitab. Nah, jadi musannif mengikuti Al-Quran, Al-Quranul Karim, karena Al-Quran dimulai dengan basmalah, bismillahirrahmanirrahim. Kalaunya Imam Syafi'i itu wajib lah dalam salat membaca basmalah, bismillahirrahmanirrahim. Kalau yang lain ada yang mensunatkan, kayak Imam Malik, ada jua yang mentiadakan. Nah, jadi musannif di sini mazhabnya Syafi'i, Imam Syafi'i. Jadi kita memulai pembahasan fikih, yang mana fikih ini adalah amududdin, tihangnya agama. Jadi fikih ini adalah tihangnya agama. Tapi jar Rasulullah, awwaluddin ma'rifatullah. Kenapa jadi kayak itu? Ujar ulama maksudnya. Maaf, ujar ulama, awwaluddin ma'rifatullah, ma'rifatullah. Awal-awal agama itu adalah ma'rifatullah. Nah, kalau nya bapandir ma'rifat di sini bukan ulun ahlinya lah. Tapi ulun pernah membaca suatu kitab, namanya itu kitab, kalau kada salah Amal Ma'rifat apa. Jadi ujar sidin, ilmu ma'rifat itu kada kawa dicapai kalau kada belajar syariat dulu. Ibaratnya ilmu ma'rifat itu adalah sebuah kayak kelapa tuh nah. Kelapa. Jadi ma'rifat lawan syariat itu kada kawa dipisahkan. Jadi kalau ada buhan kita mendengar kada usah bersembahyang-sembayangan, itu dolalah, itu sesat ajarannya. Nasallallahu ta'ala al-afiyah. Jadi yang namanya ilmu syariat dan ma'rifat itu kada kawa terpisah. Ujar orang, boleh ai sembahyang kada baruku, kada baitidal, salah, kada baadab ilmu ma'rifatnya. Ilmu ma'rifatnya kada baadab. Nah, jadi di sini Ujar sidin dalam kitab itu, al-ilmu syariah, ilmu syariat itu bagaikan al-qisir. Qisir ni kaya kulit, kulitnya di kelapa tu nah, ada kalo kelapa, kulitnya ada kalo lah tu lah. Nah, jadi ilmu hakikat, ilmu makrifat tu yang mana? Yang mana yo kira-kira? Ilmu makrifat ini lain, lain kelapanya, lain, yang putihnya tu lain. Ujar sidin, ilmu makrifat ini ilmu yang sangat dalam. Kalau diibaratkan kelapa itu minyaknya, minyaknya lain, yang kulit putihnya tu lain. Kalau syariat ni kulit luar yang hijau tu nah. Jadi kada kawa kita manyimpulakan bahwasanya kita ni kada usah belajar syariat. Kada, kada kawa, kada kawa. Jadi hukum menuntut ilmu syariat itu wajib. Wajib. Jadi yang dibaca pada hari ini itu namanya ilmu fikih. Dalam segi bahasa, fikih ini adalah al-fahmu, kepahaman. Nah, jadi ada nanti masalah masail yang dibahas, yang perlu kita ketahui, yang wajib kita amalkan di dalam hidup kita. Ujar sidin, bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Alhamdulillahi. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladzi farada alaina ta'allum syara'il Islam, yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala ini telah mewajibkan kepada kita apa? Ta'alluma syara'il Islam, mempelajari syariat-syariat Islam. Ya jar ulun tadi, kalau ya ada yang apa, kada besambahyangan lagi, itu salah banar, kada baadab lawan Rasulullah. Soalnya apa? Yang mendatangkan ilmu syariat ni Rasulullah. Kenapa jadi ikam kada menggawi gitu nah? Langsung ja menyambat orang yang sembahyangan tuh syirik. Orang yang sembahyang tuh syirik disambatnya. Karena apa jarnya? Kadada ilmu hakikatnya di dalamnya. Syirik langsung gitu. Jangan menyambat orang langsung syirik. Nah, As-Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki, beliau ada mempunyai kitab Al-Fahmu, Ustaz. Nah, Ustaz. Jadi ujar sidin, kalau kita melihat orang kayak itu, jangan langsung kita sambat inya kafir. Jangan sambat. Karena inya masih mengucap asyhadu an la ilaha illallah, masih mengucap syahadat. Kalau inya ada orang kayak itu, maksudnya orang kada besembahyangan lagi, jangan langsung kita menyambat kafir. Kita bawai inya, kita rangkul, kita ajari, kaya apa. Jangan sampai menyambat inya kafir. Nah. Alladzi farada alaina ta'allum syara'il Islam, yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala memfardukan, mewajibkan kepada kita ta'allum syara'il Islam, belajar syariat-syariat Islam. Wa ma'rifata sahihil muamalati wa fasidiha, dan mengenal sahih muamalah, benarnya muamalah, artinya di sini kena cara jual beli apa, nah, gitu. Wa fasidiha, dan kayapa kalaunya apa itu kada sah jual beli kayapa, itu ilmu fikih tugasnya, ilmu syariat, ilmu syariat. Sekali lagi, ilmu syariat kada boleh ditinggalkan, kada boleh ditinggalkan. Jadi ilmu makrifat lawan syariat kada boleh dipisah, kada baadab, kada baadab. Ulun bapandir, ulun minta izin. Soalnya ulun ni melihat kebanyakannya kaya itu. Melihat kebanyakannya kaya itu. Oh, sidin baimamah. Masya Allah, pernah tetamu ulun pandir makrifat. Sakalinya jar ulun, pian sembahyang lah. Sembahyang kada. Oh, sembahyang itu jar sidin anu ja, apa, wahdatul af'al. Masya Allah. Jadi sidin menyepelekan sembahyang tu nah. Nas'alullah ta'ala al-afiyah. Wa ma'rifata sahihil muamalati wa fasidiha li ta'rifil halali wal haram. Untuk apa ilmu fikih ini? Li ta'rifil halali wal haram. Untuk kita mengenali, oh, ini nah yang halal, oh, ini nah yang haram. Nah, kayak itu. وجعل مآل من علم ذلك وعمل به الخلود في دار السلام. Kalau kita sudah mengetahui semua itu, kita belajari, mempelajari fikih, mempelajari ilmu bai', ilmu jual beli dan lain-lain, apa balasannya kepada kita? Allah Subhanahu wa Ta'ala memasukkan kita kepada jannah, kepada surganya yang khulud fi daris salam, nah, di negeri akhirat. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala tu ridho lawan kita. Nah, ridho lawan kita, beda yang kaya tadi. Nah, ومصير من خالفه أو عصاه دار الانتقام, dan memasukkan oleh orang yang, memasukkan orang yang, apa, kada mengaji, kada mengaji fikih ini apa, kepada di dalam nerakanya. نسأل الله تعالى العافية. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. المنان بالنعم الجسام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام، صلى الله عليه وآله وصحبه البررة الكرام. Nah, jadi ini mulai mukaddimah lah. Mungkin minggu kena kita sudah masuk ke bab yang akan dibahas. Nah, bab pertama kita membahas taharah nanti, bersuci, bagaimana hukumnya bersuci. Jadi hari ini pemanasan lah dulu. Pemakrifatan, pengenalan bagaimana ilmu fikih itu. Jadi ilmu fikih itu tadi ulun ulangi adalah tiangnya agama, tiangnya agama. Jangan kita, jangan sampai menyepelekan ilmu fikih. Soalnya itu yang banyak terjadi. Soalnya itu yang banyak terjadi. Oh, jar, amunnya aku belajar fikih nih aku kada semangat. Oh, jar. Amunnya sudah ilmu dalam hanyar semangat. Hati-hati, hati-hati. Hati-hati. Nah, jar Sidina Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad, apa? عليك بتقوى الله في السر والعلن، وقلبك نظفه من الرجس والدرن، وخالف هوى النفس التي ليس قصدها سوى الجمع للدار التي حشوها المحن. Wajib atas kalian takwa kepada Allah di setiap saat. Jadi, pabila haja kita harus takutan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada segi perkataan, perbuatan, kelakuan, dan lain-lain. Setiap waktu wajib kita takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. في السر والعلن, dalam kita sendirian kah, di dalam suasana kita ini bersama orang kah, kita tuh harus wajib takutan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. وقلبك نظفه من الرجس والدرن. Nah, ini yang naik. Dan وقلبك نظفه, dan bersihkanlah hatimu, ujar Sidina Al-Habib Abdullah bin Ali Haddad. Bersihkanlah hatimu من الرجس والدرن, daripada kotoran-kotoran hati dan keburukan-burukan hati kaya tadi. Inya menyepelekan ilmu fikih, inya bakalan diazab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena apa? Inya kada bersyukur karena ada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sudah menganuakan syariat. Inya kada bersyukur. Kenapa jadi disambat kada bersyukur? Karena inya kada menggawi syariat. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman apa? لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala. لئن شكرتم, dan apabila, jikalau kalian bersyukur, artinya kita mengamalkan ilmu syariat, mengamalkan ujar apa ujar Nabi, seberataan kita amalkan, لأزيدنكم, ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka akan sungguh kutambah nikmat yang kuberikan kalian kepada kalian. ولئن كفرتم, akan tetapi, ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, jikalau kalian kufur kepada nikmatku, kada mensyukuri warisannya Rasulullah, kada mensyukuri syariatnya Rasulullah, kada menjalankan syariatnya Rasulullah, إن عذابي لشديد. Azabku sangat pedih, ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah. Ada, alhamdulillah, kita sudah melewati bulan Maulid. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala mengekalkan cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walaupun lewat bulan Maulid. Nah, teringat ulun cerita yang dari ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Jikalau kalian mengkufuri nikmatku atau kada mensyukuri nikmatku, bahwasanya azabku sangat pedih. Nah, ada kisah. Biasanya kisah ini ulun kisahkan di majlis-majlis cerita Syekh Farazdak itu. Nah, jadi Syekh Farazdak ini mungkin buhan pian sudah mendangar lah. Jadi Syekh Farazdak ini ketemu orang yang kada ketuju maulid. Nah, jadi orangnya ni kada ketuju pang maulid. Ujung-ujungnya apa? Ujung-ujungnya orangnya ni jadi warik. Jadi warik. Nah, itu maksudnya. Kada mensyukuri apa? Kada mensyukuri nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada mensyukuri hadirnya Rasulullah ini di dunia ini. Kada mensyukurinya, malah inya sangit. Malah inya sangit. Pantas ja Allah Subhanahu wa Ta'ala tu apa jar Allah? "Inna azabi lasyadid," bahwasanya apa? Azabi, siksaanku sangat pedih. Jadi warik orangnya. Masya Allah, nasallahu ta'ala afiyah. Ujar Habib Ali Al-Habsyi, apa jar sidin? "Masyi kama majma'al maulid jalil kurub." Kadada yang seumpama majlis yang, apa majlis ini? Menghilangkan kesumpekan, menghilangkan kegalauan, kecuali apa? Majlisnya Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, alhamdulillah kita sudah melewati bulan Maulid. Jangan sampai mentang-mentang sudah anu apa, melewati bulan Maulid, kada semangat lagi Maulid, jangan, jangan sampai. Karena apa? Kita disuruh kekal mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baik. Mungkin pembahasan taharah minggu depan, Ustaz. Sesi pertanyaan. Ulun akhiri, salah khilaf atas kekurangan dan perbuatan serta kata-kata ulun mungkin ada yang menyinggung pian, ulun minta ridho, minta halal dunia akhirat. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mungkin ada Ini agak ngalih lah. Jadi di dalam Jumat, pertanyaannya gini, di dalam Jumat ada 40 orang, itulah. Jadi dalam 40 orang ini ada yang tuli, ada yang tuli. Jadi apakah sah, apakah sah Jumatnya, khutbahnya dulu sah kada? Nah, jadi di dalam sembahyang Jumat itu ada yang namanya ahlul balad, ahli apa, ahli ujar gitu tuh berdomisili di situ orangnya. Jadi itu syarat. Nah, jadi pertanyaannya, apakah yang 40 nih orang situ asli seberataan atau kayapa dulu? Misalnya situ asli seberataan di situ 40 dan dasar bujur di situ 40 orang aja. 40 orang aja anunya orangnya nih. Saikung tuli, kada sah Jumatnya. Kada sah Jumatnya. Itu. Soalnya apa? Wajib mendengar. Yang ke-40 nih wajib mendengar. Nah. Kalau nya tuli pang, kayapa Ustaz? Kaya itu aja sudah. Kaya itu aja sudah. Itu hukum sudah. Hukum. Jadi kaya itu harus 40 yang mendengar. Itu Imam Syafi'i. Imam Syafi'i. Cuman ada khilaf di situ. ada jua yang membulihakan. Nah, kaya itu jua sudah. Wallahu a'lam bishawab. That's it.